Шалти ӗҫсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫынсене улталанӑ тӗслӗхсем нумайланнӑ. 5 уйӑхра 400 преступлени шута илнӗ. Ултавҫӑсен аллине лекес мар тесен мӗн тумалла? Йӗрке хуралҫисем пресс-конференцире ӑнлантарчӗҫ. Улталаса ҫаратнӑ тӗслӗхсем нумайланнӑ. Ҫынсен пурлӑхне туртса илес тӗллевпе ултавҫӑсем ҫӗнӗрен ҫӗнӗ майсем шыраса тупаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче уйрӑмах карас телефонӗ тата интернет урлӑ ҫаратнӑ тӗслӗхсем нумайланнӑ. Кун пек преступленисене уҫӑмлатма та йывӑртарах. Асӑрхаттарма вара май пур. Халӑха тимлӗрех пулма ҫеҫ ыйтаҫҫӗ. Тата палламан ҫынсене ытлашши шанмалла мар. Терминалпа усӑ курса суя тупӑш илнӗ тӗслӗхсем нумайланнӑ. Калӑпӑр, преступниксем терминалсене хут укҫа чиксе счет ҫине куҫараҫҫӗ, лескапа ҫыхнӑ укҫана каялла кӑлараҫҫӗ. Карас телефонсем ҫине килекен ултавлӑ ҫырусене ӗненсе банкри карттӑсенчен тата телефонсем ҫинчен укҫа куҫарса паракансем те пур-ха. Палламан ҫынсене шанма юрамасть. Кун пек чухне информацие малтан тӗрӗслесе пӑхмалла. Хулара улталаса хваттере кӗнӗ тӗслӗхсем те йышлӑ. Вӗсем хӑйсене слесарьсемпе электриксем, социаллӑ ӗҫченсем тесе калаҫҫӗ. Е йӳнӗ хакпа эмел, тӗрлӗ техника сутма хӑтланаҫҫӗ, кредит пама шантараҫҫӗ. Ҫын тимлӗхе ҫухатнӑ тапхӑрта вара ҫаратса тухса каяҫҫӗ. Полици ӗҫченӗсем палламан ҫынсенчен асӑрханма хушаҫҫӗ. Мӗн те пулин пулсан тӳрех полицие шӑнкӑравлама сӗнеҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкарти уйрӑмӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Анатолий Перлов пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе те паллаштарчӗ. Уҫӑмлатнӑ преступленисен шучӗ кӑҫал 10% ӳснӗ. Пӗтӗмӗшле 5 уйӑхра тӗп хулара 177 уголовлӑ преступлени шута илнӗ, вӗсенчен 87-шне уҫса панӑ. Анастасия Алангина, Александр Петров, Республика.